JNIMS-ki doctor singna masa masa gi resignation letter JNIMS-ki director da pisinakhre doctor singna resign tawkhibadagi JNIMS da ana layeng bada yamna chauna akaiba thokle Manipur Sarkar ki makhada ran tawba amata ngairaba chauba na layeng sang ama oiriba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences JNIMS-ki doctor teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing da tare suba ROP chana lu haina demand tawduna lakhiba du sarkar na thabak oina pangthok pidabadagi ngasi ahan boina JNIMS-ki doctor chani henbana makoina doctor gi sinfamdagi tokcharage haiduna resignation paper sing adu JNIMS-ki director da pisinakhre Doctor Singna masa masa ki famdagi resign tawbagi cherol pisinkhibasina ana layeng gi thabak lepkhibadagi JNIMS hospital da ana layeng gi thabak ta yamna chauna kaiba thokre COVID-19 laisat ki luraba tanpham asida Dr. Singna resign tawduna layeng bagi thabak lepkhibasina lamdam sigi ana layeng gi lamdadi achauba awaba mamayong narakpa yana lairi PAO-CHE asina phangba PAO gi matung inadi makha tana hayeng su JNIMS ki teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing na makhoi gi resignation paper JNIMS ki mari leinaba authority da pisinaba sem chaduna leire hai JNIMS ki teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing da taret suba ROP chana halu haiba maram chaba demand asibu sarkar na thabak oina pangthok pidana doctor nurse sing bu hanthana yengduna thamduna matam sangna thamlakpadagi doctor singna resign tawbi khongjang asi sangsilakpani hairi Congress Sarkar ki matamda haibadi English singani ga mapan gi January kun gi nungthin pung ahum makhai taba matamda Chief Minister O Ibobina CR logduna pangthokhiba cabinet mifamda su hojik Manipur gi Chief Minister oiriba N Birena IFCD amadi Youth Affairs and Sports ki Minister oina amadi L Jayantakumar Education Transport amadi Legislature Minister oina cabinet mifamda saruk yaki Cabinet mifamadu dasu regular appointment with scale to rims haina JNIMS-ki teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing da tare chuba PP gani haiduna warep lawbusu laikhrabani hiramsigi matangda hojik Chief Minister oiriba N Birena mayek sengna khangna JNIMS-ki teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing da tare chuba ROP gi khudong chaba phangandana thamba haibasi aranba thawngni JNIMS ta tare chuba ROP gi khudong chaba phanganba yaroi haiba wafamda sikhang khangduna leiribasi state asigi health sector da achauba thodang loriba JNIMS-ki doctor amadi mari leinaba singbu hanthana yengbani amadi namthaduna thambani hairi Press na phangba PAO gi matungina di ngasi JNIMS-ki doctor singna masa na thabak tokcharage haiduna resign paper pisinkhibasi asigi matungda hiramasigi matangda ngasi principal secretary health and family gi kada mari leinaba official singa mifam ama pangthoktuna khanakre loinana ngasi chief minister na siar logduna makha taba mifam ama su pangthoktuna JNIMS-ki teaching amasung non teaching staff sing amadi nurse sing da tare suba ROP gi khudong chapa pinaba makha tana khanagani haina su tari atopu PAO mana Sanaton misi gi khongjang Imphal East ki khurai maikai gi mafam ke ada lambi thingkhre Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal da MBBS tamlamba Imphal East District ki khurai dagi mahiroi Sanaton athokpa misi gi matangda achumba langla langjin hojik phabu puthokte haibagi wafamda khoisaunaraba khurai maikai gi miyamna Imphal ukhul lambi yauna khurai gi mafam ke ada lambi thingbagi khongjang changsinkhre Kurai gi mafam kharada lambi thingliba miyamga police ka gi marakta muknaba khara thoki adubu thoidokpa thokningdaba thodok thokpa gi paw leite Kurai tilipati maikai dagi Sanaton misi da semkhiba JSC na lambi thingbagi khongjang changsinki panbayai Sanaton misi gi matangda chumba langla langjin ama lengak na thidoktuna RIMS ki maikai dagi su leibak miyamda khangalu haiduna wakat mifam sing lepa leitana sangsinduna lagli ngasi khongjang adugi matangda JSC gi chairman KH Memina haikibada misi asigi langla langjin puthoktuna achumba puthoktriba phawbudi khongjang asi leptana sangsinkhigani haiki Maira Paibi Moirang Major Laikai gi president Thodam Amravati na haikibada hojik phawba misi asigi matangda langla langjin amata puthoktana tumina leire misi asigi matangda langla langjin puthokta batarabadi banna singba kanba khongjang kya sangsilagani haina sumakha taki atopa PAO mana MLA Rameshwarna MLA kharada drug lalonba sing yokhatle haina phongdokhibagi matangda MISRC na su moto case ama lokhatkre Haukiba April ki tangmari da International Peace and the Social Advancement Youth for Future haiba theme gi makhada Kanchipur da leiba Paradise Academy da pangthokhiba mahiroi singda solar study lem yenthokpagi thoramda chief guest oina saruk yakhiba kairau kendra gi MLA oiba tanatana State Planning Board Manipur gi deputy chairman su oiriba Laurembam Rameshwarna thoramdu da chief guest ki warol piraduna MLA minister amadi police officer singna thamoi sengna thabak tawrabata da drug muthat pangamgani haina phongdokhiba adugi matangda Manipur State Human Rights Commission na su moto case among asi lokhatkre MISRC na lokhaliba su moto case asi lamdam sida phongba PAO-CHE Sangai Express Naharol gi thodang Sanalaipak amadi pokna phamna singbada MLA Rameshwarna phongdokhi wafam sing adu mayek sengna phongnarakpa du irai laina lawba yade mayai kaba drug na Manipur gi health sector da yamna sauna akaiba pirakpa miyoibagi hak manghalakpa amadi tungi yumbirel oigadoriba Naharol gi punsi manghalakpa yabana hiramasi gi matangda Manipur Human Rights Commission na su moto case ama under section 12 of the Protection of Human Rights Act 1993 gi case ama lokhatuna
ड्रग की केस असिदा मणिपुर की MLA मिनिस्टर अमदी पुलिस ऑफिसर सिंह कना कना चेनई हाइबदु थिदोक्तुना लौखटफम थोकप थबक लौखटनबा होनबनी हाइरी हिरमसगी मतंग ह्यूमन राइट कमीशन ना लौखलकलिबा सुमोतो केस असिगी मरिक सुम्बा थिजिंदुना ड्रग की कारबार दा MLA मिनिस्टर अमदी पुलिस ऑफिसर कना कना चेनई हाइबदु खंगदोकनबा मणिपुर की स्पेशल होम सेक्रेटरी अमदी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस DGP दा खंगनख्रे लोइना लाक्लिबा मथंग मे थागी तांग मंगा फाउबदा थिजिनबा अदुदा फंगलकपै रिपोर्ट कमीशन दा खंगलकनबसु खंगनख्रे हाइना मणिपुर ह्यूमन राइट्स कमीशन की एक्टिंग चेयरमैन खाइदेम मनीना लौखलकपा सुमोतो केस असिगी प्रोसीडिंग ऑफिसर असिना हाइरी